A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Hnamv daaih meih mbuo dauh dauh se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo oix gorngv taux nyei jauv se gorngv taux mbuo m'jangc caux m'sieqv maaih haaix norm dorngx dongh mv fih hnangv nyei dorngx. Aav dangh mbuo gorngv taux mv deix jauv oc. Mv baac ih zanc mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh waac. Mbuo Mienh japv wuov joux waac naaic mbuo maaih joux mbuo gorngv zienv. Loz-hnoi mienh nzengc-nzengc gorngv zienv zeiz nyei saah. Fu'jueiv ninh mbuo daaih mbienv mbuo nyei cong-jiuc nyei ziangh hoc, daaih lorz ga'naaiv nyei ziangh hoc, ninh daaih mbienv mbuo nyei ndaan nyei ziangh hoc, ninh mbuo zorqv mbuo nyei waac ba'nyaaic faix nyei, hepc nyei fai buatc mbuo nyei njiuv, ninh mbuo daaih daaih zienv ba'nyaaic, zienv ninh mbuo nyei zeiv, zienv ninh mbuo nyei la'guaih zoux, haih zoux bun njiuv ndorngv nyei wuov deix ga'naaiv wuov. Mbuo gorngv zienv, Janx-Kaeqv gorngv jienc. Jienc se benx zienv wuov joux waac orqc, benx japv wuov joux waac wuov. Aav dangh mbuo lomh nzoih muangx nzung ndaangc oc. Ziouv Yesu, yie gengh hnamv meih, oix fu-sux meih, oix buoqc zaangc meih, oix hnamv dingc meih ziangh fai zuqc daaih lengc ganh Ziouv nduqc daaih. Tov Ziouv dorh jauv yiem jienv yie mingh, yie jienv meih Ziouv. muoz-doic mbuo muangx buatc nzung liuz mbuo gorngv taux m'jangc dorn caux m'sieqv dorn mv fih hnangv nyei dorngx. Ziex nzunc mbuo m'sieqv dorn oix bun m'jangc dorn bieqc hnyouv mbuo, oix bun ninh mbuo cai taux cuotv mbuo nyei hnyouv, doqc taux cuotv mbuo nyei hnyouv. Mbuo hnangv deix nor hnamv yaac baac, mbuo mv gorngv mv baac bun ninh cai taux cuotv, bun ninh zoux taux horpc mbuo nyei hnyouv. M'jangc dorn yaac hnamv daaih m'sieqv dorn horpc zuqc hiuv ninh mbuo nyei jauv, mv baac mbuo yaac mv hiuv hnangv nor. Meih mv haih bieqc hnyouv yie, yie mv haih bieqc hnyouv meih. Mbuo mv hiuv duqv mienh nyei hnyouv hnangv deix nor hnamv. Mienh hnangv deix nor gorngv haaix nyungc yiem hnyouv mbuo yaac mv hiuv aqv. Mbuo hnangv haaix nor hnamv, mbuo oix haaix nyungc fai mv oix haaix nyungc, mbuo haaix zanc kungx hnamv taux oix bun mienh bieqc hnyouv mbuo, oix bieqc hnyouv naaiv, oix bieqc hnyouv wuov. Zoux nyei ziex nyungc mbuo mv haih bieqc hnyouv mienh nor, haih zoux bun mbuo maaih dorngx fih nzaeng camv. Ziex nzunc mbuo oix gorngv waac camv. Maaih deix mienh mv gorngv waac, mv baac zoux sic cuotv daaih bun mbuo cai taux cuotv daaih, naaiv se aqc duqv zoux nyei. Ziex nzunc nyei m'sieqv dorn zoux nyei jauv naaic, gorngv nyei waac zungv mv doix mbuo nyei hnyouv hnamv nyei jauv. Aav dangh mbuo aengx zoux cuotv daaih, zoux baamz, zoux ziqv, zoux daaih cuoqv fai zoux daaih hemx m'jangc dorn maaih nyei oc. Weic nqemh m'jangc dorn mv hiuv duqv mbuo hnamv haaix nyungc jauv. Maaih deix ninh mbuo mv hiuv, ninh mbuo daaih naaic gaax mbuo zoux haaix nyungc ga'naaiv. Mbuo yaac mv gorngv zoux haaix nyungc, gorngv mv maaih haaix nyungc, mv zoux haaix nyungc. Mbuo dau nyei waac zungv ciouv ciouv nyei. Mbuo dau nyei waac ciouv ciouv nyei hnangv nor gorngv naaic mienh daaih hiuv mi'aqv, gorngv meih mv buangv hnyouv haaix nyungc. Mv baac ziex nzunc laaix mbuo m'jangc dorn m'sieqv dorn maaih ziex nyungc dongh mv fih hnangv daaih zoux bun mbuo maaih dorngx nzaeng, zoux mbuo maaih dorngx mv horpc hnyouv doic camv nyei. Mv baac mienh muoz-doic, se gorngv mbuo duqv hoqc hiuv gorngv m'jangc ziangh daaih hnangv haaix nor, m'sieqv ziangh daaih hnangv haaix nor, naaiv haih zoux bun mbuo gauh bieqc hnyouv. Mbuo hiuv hnangv mv baac mv gaengh gaux weic zuqc mbuo ganh mv gaengh duqv seix mueiz nor mbuo mv hiuv. Hnangv mienh gorngv, mv norm poux nyei hnaangx kuv haic oc, mbiaatc haic oc. Mv baac mbuo mv duqv seix haiz mienh hnangv naaic gorngv, mbuo ganh hnamv gorngv, ov, kuv nor m'nziex hnangv nor kuv, mbiaatc yaac mbiaatc duqv ndongc naaiv. Mbuo ganh seix liuz nor mbuo ziouc hiuv aqv gorngv ninh za'gengh zien se ndongc haaix nyei mbiaatc, ndongc haaix nyei kuv. Fai maaih deix mienh mbuox mbuo, mv diuh jauv-bouc naaiv lengh haic, jauv mv benx yangh, jauv haaix ndau yaac maaih kuotv nyei, jauv haaix ndau yaac zorc daaih mbiev daaih, kungx kapc nyei, haaix ndau yaac maaih kamx ndo nyei, maaih la'bieiv nyei, nyungc-nyungc nyoih mv benx mingh. Aav dangh aengx zuqc aengx faaux jiex, aav dangh jauv aengx ngau, jauv aengx njuotv. Mbuo muangx mienh gorngv daaih liuz mbuo ganh hnamv, orv, diuh jauv naaic haiz mienh hnangv nor gorngv liuz mbuo hnamv nyei caux mbuo za'gengh mingh se mv fih hnangv. Mbuo ganh mingh liuz seix liuz nor mbuo ziouc hiuv aqv gorngv za'gengh zien hnangv haaix nor. Kungx haiz mienh gorngv hnangv, kungx haiz mienh mbuox mbuo hnangv nor, mbuo hiuv nzengc. Fih hnangv nyei mbuo m'jangc dorn m'sieqv dorn fih hnangv nyei. Mienh mv gaengh njaaux mbuo, mbuo yietc nyungc yaac mv hiuv. Se gorngv maaih mienh mbuox liuz mbuo, mbuo ziouc hiuv deix mi'aqv. Mv baac mv gaengh ndongc mbuo ganh caux ninh mbuo yiem liuz, mbuo duqv seix liuz mueiz, mbuo ziouc hiuv aqv gorngv, orv, gengh zien naaic se hnangv nor. Mbuo ziex nzunc mbuo cai duqv cuotv mv baac m'jangc dorn naaic ninh mbuo yaac hnamv daaih, ninh mbuo gorngv se gorngv m'sieqv dorn gorngv waac zoqc deix nor, m'nziex daaih nyungc-nyungc longx aqv. Mv baac mbuo hiuv nyei fai, Ziouv Tin-Hungh ganh zeix m'sieqv dorn caux m'jangc dorn mv fih hnangv. Ninh zeix daaih mv fih hnangv hnangv nor nor, mbuo mv haih bun m'jangc dorn caux mbuo m'sieqv dorn fih hnangv. M'sieqv dorn yaac mv haih caux m'jangc dorn fih hnangv. Weic naaiv, laanh cingx daaih qiemx zuqc laanh. Dongh meih zoux nyei gong, yie mv haih zoux. Yie zoux nyei gong meih yaac mv haih zoux. Dongh naaiv mbuo maaih dorngx mv fih hnangv nyei dorngx camv nyei. Mv baac mv zeiz gorngv laaix norm dorngx mbuo ziouc daav win, mbuo haih juangc jienv yiem duqv nyei orqc. Liuz mbuo mangc gaax Ging-Sou ninh hnangv deix nor gorngv. Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh ziux ninh ganh nyei fangx zeiv zeix cuotv baamh mienh, se ziux Tin-Hungh ganh nyei fangx zeiv zeix mienh daaih. Ninh zeix cuotv benx m'jangc m'sieqv. Ninh zeix cuotv benx m'jangc m'sieqv. Bun cing gorngv mv fih hnangv, maaih m'jangc dorn caux m'sieqv dorn. Lomh nzoih m'jangc dorn yaac mv zeiz fih hnangv nzengc. Lomh nzoih m'sieqv dorn yaac mv zeiz fih hnangv nzengc. Hmien-fangx yaac mv fih hnangv, ndopv yaac mv fih hnangv. Mbuo mangc mienh nyei mba'biei, mangc mienh nyei mba'zorng, m'zing nzuih baengx nzuih meix, mangc mienh nyei buoz-zaux, mangc mienh nyei m'normh, mangc mienh nyei kamx-bui, mangc mienh nyei haaix-baah, yietc zungv mv fih hnangv. Mbuo fih hnangv nyei se ziangh daaih maaih buoz-zaux nyei, maaih m'nqorngv, maaih mba'biei, mba'zorng, maaih nzuih baengx. Mv deix yietc zungv fih hnangv, mv baac gorngv taux za'gengh dorh daaih mbaih jienv mangc, mbuo hiuv duqv gorngv Yietc laanh mienh maaih yietc laanh mienh nyei fangx zeiv. Yietc dauh maaih yietc dauh nyei jaax, mv haih fih hnangv zeiz nyei saah. Liuz mbuo nyei m'zing jaax mangc mienh yaac mv fih hnangv. Beiv hnangv yie buatc wuov dauh nzueic nyei, mv baac meih gorngv mv nzueic. Meih buatc wuov dauh nzueic, mv baac yie gorngv wuov dauh mv ndongc dauh nzueic ni. Mbuo mienh naaic hnangv nor, ninh mv fih hnangv. Hnangv nor nor mangc gaax, nzunc baav mbuo gorngv m'jangc dorn naaiv maaih deix noic nor longx aqv. Suonc mv dien nor yaauc haic aqv. M'jangc dorn yaac gorngv sie dorn naaic mv duqv nangc gorngv waac camv nor gaux aqv. Mv baac Ziouv zeix mbuo daaih weic bun mbuo mv nangc fih hnangv, mv baac bun mbuo haih ceix laanh jiex daaih. Se gorngv nyungc-nyungc mienh caux mbuo fih hnangv nzengc, mbuo yaac mv qiemx zuqc mienh. Nyungc-nyungc mienh haih nzengc, mienh yaac mv qiemx zuqc mbuo, naaiv fih hnangv nyei. Mv baac Ziouv gorngv, Ziouv ziux ninh ganh nyei fangx zeiv zeix cuotv daaih benx m'jangc m'sieqv. Ziouv ganh zorqv bun nqoi m'jangc dorn caux m'sieqv dorn mv fih hnangv. Ninh zeix daaih hlo faix yaac mv fih hnangv. Hnyouv gu'nyuoz hnamv nyei sic yaac mv fih hnangv. Maaih dauh cou, maaih dauh hnamv duqv muonc. Maaih dauh maaih noic, maaih dauh mv maaih noic. Maaih dauh cou loux, maaih dauh mv cou loux. Naaiv se Ziouv zeix daaih. Tin-Hungh ganh zeix mbuo m'sieqv dorn m'jangc dorn cuotv daaih. Mbuo mangc gaax m'jangc dorn, mbuo oix beiv mangc gaax. Naaiv se mv zeiz haih beiv duqv nzengc oc. Beiv deix baav dongh mbuo buatc daaih, dongh mienh yietc zungv funx daaih se hnangv nor wuov. Ninh gorngv taux m'jangc dorn naaic, ninh mbuo oix mengh dauh nyei jauv, oix zoux gong, zoux duqv gong ziangx, zoux duqv gong longx, zoux duqv cuotv daaih nor, m'jangc dorn se buatc gong-mengh gauh longc jienv jiex. M'jangc dorn naaic hnangv nor, ninh mbuo nyei mengh dauh, ninh mbuo nyei gong-mengh se longc jienv haic. Mv baac mbuo m'sieqv dorn nor mv zeiz. Mbuo m'sieqv dorn naaic gong hnangv haaix nor yaac mv benx haaix nyungc. Hnangv naaic mbuo m'sieqv dorn nzengc-nzengc oix caux mienh gorngv waac nziaauc. Mbuo buatc mienh, mbuo ziouc haih caux mienh gorngv waac. Beiv hnangv se gorngv mbuo i hmuangv mingh mungv, mingh ndeic, mingh liangx, mingh ganh norm laangz, se gorngv ndaamv-jauv mbuo mv dorh wuom mingh, mbuo jaang nqaatv. Se gorngv oix zuqc lorz mienh nyei wuom hopv, haaix dauh oix zuqc njiec mingh lorz? M'sieqv dorn zeiz nyei saah? Mbuo m'sieqv dorn nyaiv nyei, gamh nziex nyei, mv oix gorngv waac, mv oix naaic, mv oix zoux, mv baac mbuo haih zungx jienv daav mingh taux tengx mienh tov aax wuom hopv duqv nyei. Se gorngv ndaamv-jauv mingh deix hitv, mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv mbuo yangh dorngc jauv nyei fai, horpc nyei fai, mingh haaix bung. M'sieqv dorn oix zuqc aapv jienv mbuo ganh, heuc jienv mbuo ganh njiec mingh naaic mienh. Naaic jauv naaic gaax, naaiv mingh haaix, hnangv deix nor mingh, yie mbuo oix mingh norm laangz, gan haaix bung mingh. Naaiv mbuo oix zuqc zoux nyei gong. M'sieqv dorn se jienh gorngv waac nziaauc. Buatc mienh mbuo yaac la'guaih haih njiec, la'guaih haih caux mienh gorngv waac nziaauc la'haaix, naaic naaiv naaic wuov. Mbuo ganh yaac haih gorngv taux mbuo ganh nyei jauv bun mienh muangx. Naaiv se mv fih hnangv nyei dorngx oc. M'jangc dorn maiv nangc haih jiu doic. Mv nangc hnangv m'sieqv dorn nor buatc mienh la'guaih gorngv waac, la'guaih njiec njiec ndor, haav haav ndor nziaauc naaic, ninh mbuo mv nangc haih zoux. Mv baac mbuo m'sieqv dorn haih zoux norm dorngx. Naaiv se zoux bun mbuo haih zuotc doic. Dangh yie maaih haaix nyungc mv nangc mbienc, m'sieqv dorn haih tengx jienv zoux. Liuz m'jangc dorn se benx ndau wuov, zoux haaix nyungc yaac baac ninh oix zorqv ninh cong-mengh cuotv daaih bun mienh mangc. Ninh a'hneiv aqv, ninh buangv eix aqv. Yiem haaix norm dorngx yaac baac ninh oix biux mengh ninh maaih cong-mengh nyei mienh, bun mienh buatc gorngv yie yietc dauh guai nyei mienh, maaih cong-mengh longx nyei mienh. Naaiv m'jangc dorn oix hnangv nor. Mv baac mbuo m'sieqv dorn ni, m'sieqv dorn naaic yiem haaix ndau yaac baac, mbuo oix zoux sic daaih haaix jangx bun mienh hiuv duqv gorngv mbuo hnamv ninh mbuo nyei, mbuo korv-lienh ninh mbuo nyei, mbuo za'gengh bieqc hnyouv ninh mbuo nyei. Mbuo oix lorz sic, oix lorz gong zoux daaih biux mengh gorngv mbuo hnamv mienh, mbuo korv-lienh mienh, mbuo oix zoux longx bun mienh. Naaiv mbuo m'sieqv dorn zoux nyei jauv mv fih hnangv orqc. Naaiv se beiv diqv dien. Aav dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Dongh gaengh nyaanh hnyouv, dongh mbuo buangh zuqc seix hnyouv, oix zuqc sou wuov yiem Ziouv. bungx hnyouv, weic maaih Ziouv ziux gouv jienv mbuo. Yie mbuo nyei hnyouv maiv hnamv, buangh zuqc haaix nyungc seix hnyouv. Kungx ndortv hnyouv, dongh mbuo buangh zuqc nyei. Maiv haih fungc zoux, buangh nyei buangh liuz jiex daaih. Maiv gaengh zaih maanc, hoic hnyouv daaih zoux kuv sic. Buangh nyei yietc zungv jiex nzengc, yiem naaiv mingh mbuo maiv orn-lorqc. Mbuo gunv bungx hnyouv bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ninh maiv guangc mbuo, haih benx kuv hnangv nyei dorngx. Ziouv nyei baengh orn oix nziex jienv mbuo nyei maengc. Yiem naaiv jiex mingh wuov douh, maiv duih bouc sienx wuonv jienv mingh. Dungx ndortv hnyouv, dongh mbuo buangh zuqc nyei. Maiv haih fungc zoux, buangh nyei buangh liuz jiex daaih. Maiv gaengh zaih maanc, goiv hnyouv daaih zoux kuv sic. Buangh nyei yietc zungv jiex nzengc, yiem naaiv mingh mbuo maiv orn-lorqc. Mbuo gunv bungx hnyouv bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ninh maiv guangc mbuo, haih benx kuv hnangv nyei dorngx. Ziouv nyei baengh orn oix nziex jienv mbuo nyei maengc. Yiem naaiv jiex mingh wuov douh, maiv duih bouc sienx wuonv jienv mingh. Mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux m'jangc caux m'sieqv mv fih hnangv nyei dorngx, maaih camv nyei. Liuz, m'jangc dorn aengx maaih nyungc ninh mbuo nzauh heix nyei jauv se jangx nzauh heix mv haih goux mangc ganh nyei hmuangv doic, fai goux mv longx, goux mv duqv, goux mv taux fai uix mv beuv mbuo nyei auv-jueiv. Mbuo nzauh heix auv mangc zanc, mangc faix fai mangc piex mbuo, mv taaih mbuo. Mbuo nzauh heix mienh gorngv mangc doqc mbuo. Mv baac se mv ndongc waac mbuo nzauh mbuo nyei auv-jueiv mangc faix mbuo. Laangz zaangc mienh gorngv mbuo, mv ndongc waac mbuo ganh nyei auv gorngv mbuo, ninh mbuo nzauh heix norm dorngx. Ninh mbuo oix auv ceng deix ninh mbuo, bieqc hnyouv deix ninh mbuo, yaac hnamv yaac taaih ginx ninh mbuo. A'hneiv ninh mbuo nyei nyungc waac. Jangc dorn ninh mbuo oix hnangv nor, mv baac mbuo m'sieqv dorn ni, mbuo m'sieqv dorn se mv zeiz, mbuo m'sieqv dorn naaic maaih deix hnyouv mbuo oix nauc-nauc nyei. Nyungc-nyungc mbuo zungv oix mbienc ngopv nyei jauv, gorngv doqc nyei jauv, liuz yaac mv jangx taux oix zuqc ceng joux mbuo ganh nyei m'jangc dorn. Da'faanh ninh zoux duqv longx mbuo daaih mv ko lo aqv, fai maaih deix zoux longx mbuo zungv mv funx. Liuz se gorngv daaih aengx zoux dorngc ni, zoux mba'piatv daaih ni, mbuo ziouc bangh nor hoc gaanv deix gorngv aqv, gaanv deix ngopv, gaanv deix hemx, gaanv deix daanh aqv. Naaiv mbuo sieqv dorn nzengc-nzengc jienh zoux nyei gong. Mv baac nor gorngv se gorngv mbuo m'sieqv dorn oix tengx nor, hnangv deix nor haih tengx duqv zuqc meih nyei m'jangc dorn? Nor gorngv, se gorngv mbuo nyei m'jangc dorn mbuo ganh nyei nqox mv naaic mbuo gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux, mbuo yaac mv zuqc gorngv. Ziux nzunc mbuo buatc liuz mbuo haiz oix gorngv haic aqv, gorngv hnangv nor zoux niaa, hnangv nor zoux niaa. Se gorngv benx yie ni, yie hnangv nor hnangv nor zoux dangh ziangx mi'aqv. Weic zuqc nyungc baav naaic mbuo m'sieqv dorn naaic hnamv duqv muonc nyei liuz mbuo zoux nor mbuo zoux siepv nyei. Mbuo yietv buatc ninh mbuo zoux mv horpc nor mbuo ziouc oix gaanv gorngv. Mv baac da'faanh ninh mbuo mv naaic nor gorngv mbuo mv dungx gorngv, mv zuqc gorngv. Da'faanh ninh mbuo naaic nor mbuo gorngv zoqc nyei. Ninh mbuo naaic haaix nyungc mbuo gorngv haaix nyungc duqv, mv zuqc aengx mingh gorngv camv oc. Beiv hnangv maaih deix nduov waac gorngv, yie aav dangh lauh nyei daaih maanc nzuonx biauv oc nor mbuo gorngv, mv dungx lauh aqv, ih zanc nzuonx aqv. Liuz nor mbuo aengx gorngv, Zoux hnyouv ga'naaiv oix zuqc yiem, zoux hnyouv ga'naaiv oix zuqc hnangv nor nzuonx biauv, nzuonx biauv oix zuqc hnangv nor zoux, hnangv nor zoux. Mbuo gorngv camv nyei. Mv baac dongh deix ninh mv muangx, da'faanh meih gorngv nzuonx, ninh daaih hiuv duqv gorngv nzuonx mbuo naaiv gaux aqv. Mv baac sieqv dorn naaic mbuo gorngv nyei waac naaic zien nyei, nziex 3 joux. Mv baac mbuo aengx oix gorngv muonc nyei bun ninh mbuo bieqc hnyouv nor, aengx mingh 10 joux taux 15 joux. Naaiv mbuo sieqv dorn jienh gorngv oc. Liuz se gorngv mbuo oix tengx bun mbuo nyei m'jangc dorn mv zuqc maaih hnyouv ba'laqc nzauh fai ba'laqc hnamv camv nor, mbuo mv dungx daanh ninh mbuo jiex ndaangc, mv dungx daanh ninh mbuo, mv dungx maeqv ninh mbuo, mv dungx bangc mienh camv, dorng zuangx nyei mienh camv nyei gorngv weic zuqc hnangv nor zoux, mbuo hiuv nyei fai? Se gorngv mbuo maeqv ninh mbuo, mbuo daanh ninh mbuo, liuz aengx dorng zuangx nyei zoux nor, ninh mbuo gorngv naaiv dorngx duqv mbuo zorqv nzuqc daaih daix mbuo ganh nyei m'jangc dorn. Zoux bun ninh mbuo nyeiv, zoux bun ninh mbuo baaic hmien, zoux bun ninh mbuo mangc haaix mv zeiz. Gorngv benx m'jangc dorn mv baac haaix jangx mv zeiz m'jangc dorn aqv. Gorngv benx bieiv nor mv baac haaix jangx mv zeiz bieiv. Gorngv benx gu'nguaaz diex yaac haaix jangx mv zeiz gu'nguaaz diex. Gorngv zoux nqox yaac haaix jangx mv zeiz zoux nqox aqv. Weic zuqc mbuo ganh nyei auv zungv ndongc naaiv nyei mangc faix mbuo, daanh mbuo. Iu-Mienh nyei m'sieqv dorn aac, mbuo mv dungx zoux mv nyungc eix leiz. Weic zuqc mbuo hnangv nor zoux daaih nor, mbuo mangc gaax, mbuo mv hiuv leiz fai mbuo mv siou leiz nyei jauv zoux bun mbuo Iu-Mienh nyei dorn camv nyei mingh longc ga'nyiec nyei janx. Weic zuqc ninh mbuo hnamv daaih, se gorngv mbuo mienh mv zieqv leiz, mbuo mienh mv taaih ninh mbuo, mbuo mienh mv haih tengx ninh mbuo fioux dorngx, mv haih tengx ninh mbuo fioux biauv, mv haih zouv lai-hnaangx, mv haih liuc leiz lui-houx, mv haih tengx ninh mbuo zipv kaeqv, mv haih tengx ninh mbuo zaangv ninh mbuo nyei hmien, mv haih tengx ninh mbuo zaangv ninh mbuo nyei jaa, mv haih zoux kuv auv nor, ninh mbuo hnamv daaih ganh fingx janx gauh haih zoux, ganh fingx janx gauh haih hnamv ninh mbuo, gauh haih taaih ninh mbuo, gauh haih tengx ninh mbuo zaangv mengh. Hnangv nor nor ninh mbuo oix mingh longc ganh nyungc janx zoux ninh mbuo nyei auv. Se gorngv meih mv gaengh dorng jaa nyei mienh, mbuo ganh mangc, ei mienh laanh mangc, mbuo mv zeiz gorngv yietc zungv fingx se hnangv nor nzengc, mv baac nzengc-nzengc camv. Yietc nyungc fingx maaih yietc nyungc fingx nyei eix leiz nyei. Meih ganh oix zuqc mangc liuz meih ganh zuqc samx. Mbuo sienx Ziouv nyei m'sieqv dorn aac, se gorngv meih maaih jaa mi'aqv, meih maaih m'jangc dorn mi'aqv, meih nyei m'jangc dorn se yiem meih ganh nyei m'zing. Meih nyei m'jangc dorn yiem caux meih. Mv gunv maaih jorm maaih namx mbuo i hmuangv juangc jienv daaih. Mbuo yiem lauh nyei mienh mbuo zuqc jaa hiuv duqv mbuo ganh nyei mienh benx haaix nyungc mienh. Meih hnamv daaih mbuo nyei mienh mv benx nor, meih hnamv daaih ganh dauh aengx gauh ziangh horngh fai? Fai mbuo nyei mienh mv benx longc, mbuo ganh longc dorngc mienh fai? Se gorngv meih hnamv daaih meih longc dorngc, naaiv ih zanc meih duqv wuov dauh naaiv mv hnangv meih oix wuov dauh, bun cing gorngv naaiv meih ganh ginv daaih, meih nyei m'zing jaax meih ganh sienv daaih. Liuz ih zanc wuov dauh mienh ndongc naaic nyei mv benx. Weic haaix diuc ndongc naaic nyei mv benx? Dauh baav m'jangc dorn, ninh mbuo mv haih diemv duqv. Ninh mbuo mv maaih noic, ninh mbuo za'gengh diev gau, zinh naaic haiz jangx diev nzengc noic mingh nor, ninh mbuo la'faanh caux meih zoux longx. Ninh mbuo ziouc baac baac zoux haaix nyungc meih mv oix ninh zoux wuov nyungc. Haaix nyungc meih heuc ninh mv dungx zoux, ninh jaa zoux. Meih heuc ninh mv dungx mingh hmuangx, ninh jaa mingh hmuangx. Meih heuc ninh mv dungx caux doic hopv diuv, ninh oix caux doic hopv diuv. Meih heuc ninh mingh zoux gong, ninh mingh nziaauc. Meih heuc ninh mv dungx cuotv ga'nyiec biauv, ninh liemh biauv ninh mv oix nzuonx. Mbuo hnangv deix nor haih zoux deix gong. Heuc ninh mingh, heuc ninh daaih, heuc ninh cuotv, heuc ninh mv dungx cuotv. Yietc zungv mbuo oix gunv jienv ninh. Mbuo sieqv dorn mienh jangx jienv m'jangc dorn ninh mbuo mv oix mienh gunv ninh mbuo. Mv gunv nzunc baav mbuo buatc m'jangc dorn naaic haaix jangx ziangh daaih mv maaih duqv ndongc haaix nyei nzangh nziepv, ziangh daaih mv maaih duqv ndongc haaix nyei guai, cong-mengh mv maaih duqv ndongc haaix. Maaih deix mbuo corc buatc haaix jangx ziangh daaih zoux sic donc nyei ndonv ndonc wuov. Mv baac mbuo hiuv nyei saah, m'jangc dorn naaic hnangv haaix nyungc ziangh daaih benx bieiv zeiv nyei mienh. Tin-Hungh zeix ninh daaih benx m'jangc dorn, ninh daaih ziangh daaih hnangv nor. Hnangv nor naaic mbuo zuqc hiuv duqv gorngv ninh se benx haaix nyungc mienh. Mv zeiz dorh mbuo nyei mienh cuotv ga'nyiec mingh maaic bun laangz zaangc mienh muangx. Dorh mbuo ganh nyei m'jangc dorn mingh gorngv bun ninh nyei domh mienh muangx. Maaih diqv dien haaix nyungc mbuo ziouc dorh nzuonx biauv mingh mbuox maa-buoc, mbuox ong-buoc, mbuox mbuo nyei baeqv, mbuox mbuo nyei gouv, mbuox mbuo nyei youz, mbuox mbuo nyei muoc, gorngv meih wuov dauh mienh, meih wuov dauh dorn hnangv nor hnangv nor zoux bun yie, hnangv nor gorngv yie. Mbuox ninh nyei gorx gorngv meih nyei youz naaic hnangv naaiv hnangv naaiv mv ziangh horngh. Mbuox ninh nyei muoc gorngv meih nyei gorx naaic mv benx. mbuox ninh nyei nyaam, mbuox ninh nyei ziex dauh muoz-doic cien-ceqv gorngv, Meih m'dauh mienh naaiv mv benx. Mbuo zanc-zanc hnangv nor gorngv. Meih hnamv daaih hnangv nor gorngv liuz, m'dauh m'jangc dorn a'hneiv nyei caux meih horh norh nyei yiem fai? Mbuo hnangv nor gorngv liuz ninh jaa lengc jaa leih go meih hnangv. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv m'jangc dorn nyei eix leiz hnangv haaix nor, lengc jeiv nyei meih m'dauh nqox ziangh daaih benx haaix nyungc mienh. Ninh caux meih mv fih hnangv. Ninh oix nyei caux meih yaac mv fih hnangv. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv m'dauh mienh naaiv se gorngv mbuo hnangv haaix nor zoux ninh a'hneiv, zoux haaix nyungc ninh mv a'hneiv. Se gorngv ninh a'hneiv nyei ga'naaiv, ninh mv a'hneiv nyei sic meih aengx jaa zoux jienv mingh, naaiv hoic meih ganh nyei hmuangv doic. Se gorngv hoic ninh, yaac hoic zuqc meih. Hoic zuqc meih yaac hoic zuqc fu'jueiv. Hoic zuqc fu'jueiv aengx hoic zuqc caux meih juangc biauv yiem nyei mienh, mv gunv domh mienh, mv gunv baeqv doic fai nziex doic, youz doic yietc zungv zungv caux mbuo oix zuqc seix nzengc nyungc mueiz. Mienh muoz-doic aac, jangx jienv oc, m'jangc dorn caux m'sieqv dorn mv fih hnangv. Mbuo mv haih zorqv ninh daaih zoux m'sieqv dorn nyei gong, mv haih zorqv ninh daaih hnamv m'sieqv dorn hnamv nyei jauv, mv haih zorqv ninh daaih zoux m'sieqv dorn daaih benx nqox hnangv nor se mv maaih orqc. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv maaih, mbuo ziouc oix zuqc a'hneiv, oix zuqc buangv hnyouv. Liuz mangc, samx mangc se mangc ninh longx nyei dorngx, mv zeiz samx mangc dongh ninh waaic nyei dorngx. Oix gorngv, gorngv ninh longx nyei dorngx, mv dungx gorngv ninh waaic nyei dorngx. Mbuo mienh naaic jaa gorngv waaic bung, mbuo daaih jaa duqv waaic. Mv baac se gorngv meih cienh mangc ninh longx nyei dorngx, meih dorh longx nyei dorngx daaih gorngv nor, ninh gunv zoux gunv longx jienv mingh hnangv. Naaiv se mbuo oix zuqc hiuv duqv norm dorngx. Mienh muoz-doic, mbuo ih hnoi ziangh hoc aengx nzengc aqv. Hnangv nor tov Ziouv tipv qaqv bun meih mbuo maaih baengh orn nyei juangc jienv yiem liuz maaih Ziouv nyei hnamv nzie jienv meih mbuo oc. Diex hnoi mbaengx buangh jiex. Oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, ninh zuqc mietc nyei gaengh se jauv. Mienh camv yangh kuh yangh nyei jauv, hepc nyei jauv gengh aqc duqv yangh. Lorngx guanh nyei mienh za'gengh zoqc, bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc. Heuc Yesu Ziouv aac, Ziouv aac, maiv zeiz dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh. Kungx dongh ei tin-dorngh diev nyei, zoux wuov deix mienh duqv bieqc haic. Taux siemv zuiz hnoi mienh heuc Ziouv aac, Yesu gorngv, Yie maiv hiuv meih. Hiuv nyei fai maiv dungx nduov daaih, da'faanh zoux maaih luonx horngc sic, daaih miuc-fangx hietv hlauv hietv loh, maaih sin mienh dongh saeng hietv mienh, lungh mienh caux hopv diuv dinc mienh, taux ga'naaiv gorngv baaih miuc-fangx, gorngv douz mienh zoux zaqc nyei mienh, naaiv nyungc mienh maiv duqv yiem tin-dorngh. Kungx dongh ei tin-dorngh diev nyei, zoux wuov deix mienh duqv bieqc haic. Taux siemv zuiz hnoi mienh heuc Ziouv aac, Yesu gorngv, Yie maiv hiuv meih. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.